Mbala tsara korialy. Izy io tsy hoe ke izy koa fa hainao na avy tromba anao na andeha amin'ny olo taha ke fa direct ilomay zegny andeha andrombo. Tsy voatery e. Satria baka nisy madamo zegny hoe zaho izy rivagny ketrika zaho izy satria efa 12 fois zaho izy nagnano asa 12 fois zay maro tsy nahavy tromba. Ndefa izy zaho izy mihinagna raha marary olo mivolagna hoe za misy izy io za tompony koa izy convaincu satria mba hitako izy miboaka amin'ny tsindrimandry fa gaga zaho izy rô tsy avy. Ke atsika niany zegny ito andeha agnazavazava hoe ino ma dingana atao alohan'ny hiroso amin'ny rombo tseniky. Satria zay matetiky tafipodipody magnano rombo maromaro zegny olo hoe nohon'ny le dingana itsy voatao. Izy koa raha ohatra hoe nandeha amin'ny olo mpitaha anao na avy amin'ny olo mpitaha agny hoe nivolagna izy fa hoe anao ty pitrahan-draha e. Tsy maintsy mbala maro tseniky zegny raha ataonao. Tsy direct fa romborombo fa maro tseniky zegny raha tsy maintsy atao. Ohatra fo hoe izy nambarako tamin'le voanalohany regny hoe le fandehanagna magnano jorojoro an-Karamanja. Mila hainao tseniky zegny hoe azovy anao ino karazagna anao. Izy koa tsy ohatra tsy mazava amin'ny lera andianjaka aminao hoe même anao tompony tsy mahay azovy anao tsy hainao ino karazagna anao. Tsy sarosarotro be zegny hoe andeha hidirandreo aminao satria anao tompony tsy mahay anao donc ny fahaizanao tany favianao karazagna anao olobenao razagna misy anao regny zegny ny voanalohany. Fagnondroeny koa agnontaniagna zegny avindrô le raha ho avy aminao zegny edy hoe mahatsara hoe mandeha mizaha skidy. Zahagna zegny mivintagna skidy hoe est-ce que fa fotoagnany mety anaovagna asandrô io i fotoagna zegny misy. Tsy voatery hoe ke anao nagnatony fondinao ke fondinao volagna ataontsika rombonao amin'ny herignandro ty. Fondinao izy mameno calendrier-nany fogno. Désolé de dire ça mais maro be zegny fody makaraha izy mameno calendrier-nany donc hoe anao nagnatony izy aignanao misy tromba bon izy fa mi-remplir calendrier-nazy hoe aminazy anao c'est juste un client fo. Anao za magnametsiny hoe ke kanefa fondo iny volagna aminakahy fa lerany magnano izy makoma raha izy tsy navy. Ia satria zegny izy mameno calendrier-nany c'est tout. Ke mba avianao mba tsy hoe agnisan'ny client mameno calendrier efa nahazo renseignement zegny antsika jeudi hoe mizaha aloha le vintagna skidy zahavanao amin'ny skidy io hoe est-ce que bon moment satria tsy maintsy araigna mivintagna zegny ny andra tsara sy ny fanjava tsara anaovagna asa voalohany. Izy koa raha ohatra hoe voarespecter raha jiaby zegny. Eo koa hoe zahavagna koa zegny hoe le raha hianjaka aminao. Est-ce que karazan-draha baka ia satria hoe misy amin'ny karazan-draha misy tany tsy tiana anaovagna asanany. Oui, maro be zay raha zegny. Tsika donc zay olo tsika gasy mahay raha zegny. Misy karazagna fanjakagna anao zao ty ndeha hagnano asanà Antananarivo agny tsy tiany. Misy karazagna fanjakagna ndeha hagnano asanazy à Majunga tsy tiany. Tsy mety aminazy. Misy karazagna fanjakagna karaha zay. Misy karazagna fanjakagna anao hagnano asanazy Andafy agny tsy mety aminazy. Le toeragna koa zegny zahavagna tsara. Tsao tombe le raha karaha zegny. Maromaro be zegny antony mety tsy ahavy le fanjakagna. Io koa hoe matetiky le vava ataony olo magnodidina anao sy anao tompony koa. Regny koa matetiky magnisy blocage tsy avian'ny fanjakagna. Tamin'ny moment anao narary ndraiky jusqu'à anao décidé nagnano ndraindray asa olobenao na mety raha lahinao io mety osa hoe havanao akaiky. Maro be vavandrô. Anao andeha hanompo raha karaha io. Anao andeha hagnano raha karaha zegny. De kanefa rô zegny havanao proche. Ndraiky jusqu'à anao karaha ndraikindraiky resy lahatra tamin'ny lerany volagnin'olo regny anao nagnaraka saraiky hoe bakô la dernière minute anao bakô ny changer idée. Anao netretra fô hoe za fa za hagnano fo. Izy tsy raha hagnano fo zegny amin'ny razagna fanjakagna. Fa anao tsy maintsy magnano karazagna hoe fifonagna mibaboka tseniky. Le tsy fanaovagna raha jiaby regny zegny mety miateraka le tsy fiavian'ny le tromba koa. Io koa misy koa ty faramparany hoe tsy fagnarahana le volagna fondinao koa. Ty koa maro be tratran'ity. Fondinao zao volagna hoe anao mitrambogno izy aminao. Anao ndraiky miboaka anao mandeha discothèque. Anao izy mila miseky raha ty anao agnatin'ny asa 12 jours izy. Vangoenao raha igny 2 jours fo.
satria moa izy tsy anao fa tsy tsaiky, izy tsy afaka andeha agnaramaso anao fo tsy ataonao aminazy raha igny. Izy avy eo amizay leraka fa avy andra ny asa igny amizay tsy avy le tromba anao bakao magnady fondonao kanefa hoe tsy narahinao zay le instruction nameziny anao jiaby. Raha nivolagnin'ny 3 ataonao araiky, raha nivolagnin'ny 7 avadikinao 4. Izy mivolagna anao zao io mitrambogno anao mihidy antragno anao mihiboko izy aminao, anao tsy mihiboko loatra anao mandeha miboaka anao mandeha disco anao loatra anao mandeha amin'ny tany le tianao omboagna. Anao bakao amizay se plaindre izy koa un jour hoe le tromba tsy navy amin'ny asa zegny atao dépense lany. De samby mangala hondraby atsika jiaby fa hoe izy koa fa amin'ny tontolon'ny ara-drazana tsisy raha hoe ke hoe ataoko fosity bakao la dernière minute hoe tsy karaha ataony hoe agny amin'ny religion agny, amin'ny religion agny hoe anao afaka hoe kinia manota satria mbala andeha kofesy amaray. Non, ça ne marche pas comme ça zegny amin'ny ara-drazana. Izy koa anao kinia zegny raha nataonao, même anao mibabako i raha igny avoazanao vetsaka fo, avoazanao heloko fo. Ke samy mangala honagna aby atsika jiaby. Fa en attendant azadigny atsika mampiasa code promo rehefa andefa vola amin'ny TapTap Send depuis l'Europe et la France ou bien Dubaï, zegny ahafahanao mahazo 15 € de bonus bebe zegny amin'le transfert voalohany ataonao. Izy amban'io code promo tsika azadigny mampiasa izy. Veloma samy tsara samy maivana. Afaka mametraka fanontaniana amin'ny commentaire io tsika raha ohatra hoe parmi raha novolaniko teo raha ohatra nisy tsy nazavazava aminao. Veloma samy tsara samy maivana.